kali lain, kali lain. Apa lu diminta 20? Kurang haluk mah. Lang. Boleh tu lah. Kali lain. Anak-anak suku cuma. Oi pirang, konyol kau, midun terkenal, ingin jadi selebritis. Oi, siapa ni? Midun terkenal, ingin jadi artis. Kecek sial lo tu. Manga kemanakan berdua kau, ha? Manga. Lekuintle, bantu orang kebaca. Kak bantu Manganta agak palo. Wajar. Araso kaputuhi badan jonya. Matilah. Apa lu dingin kalau pulo? Kurang haluk mah. Alah mangarete. Aman jali apa ya ko? Bacang. Siapa bawa aku? Indah dan sangko kata jadi Pangadu. kawanan dake malu koi. Pandai mek muko. Cando mangguntiang di dalam lipatan Panjile. wujud manusia parangai setan. Talon song bana muncung jangkinang. Betul mak. Indah ado bukti jo alasan. Emang ada bukti? Manuduh midun bakal labihan. Hai nyula mak dangan. Midun bukanlah pagar jangkinang, Hah? makan tanaman. Alah kena sogok lah mak tu mah. Laco dan takico di lantarang. Alah banyak kawan dan nyoba bodohi. Awak lai gagah baramui pirang. Acok bagunjiang sarupo banci. Bencong Bencong baca kau elok-elok tu lah muncul dong. kan mayo ma waang ma pandai banau. Mengada dah? Tidak wasile. Aduh. Mambalian fakta jo fakti. Amun cuang samo jo leper. Kalau pajapang eta uang. Lah kau mengerti yang fakta-fakta itu fitnah. Kejam lo pada fitness. Alam ada tampak kah? Oi mak hitam mbak ala kacaronyo. Oi nan jatuh pandai membalian kato. Salami dun kini ko tabi marabo. Biarlah mama tanyokan kabakenyo. Salami dun kini ko tabi marabo. Biarlah mama tanyokan kabakenyo. Tenanglah dun. Oi mak hitam adialah bagaimanakan. Mami jabat tuang usah basa-balahan. Kini tarangkan apa nala tak jadi. Usamanya di kemudian hari. Kini tarangkan apa nala tak jadi. Usamanya di kemudian hari. Untuk apa babula sangko awak berdua berkawan lama. Lebih rancak awak baik mencari jodoh. Untuk abanu kau dapat jando. Onde kemanakan? Mengecek duduk ama dan jando. Tapi nan ganti. Tapi kalau ada nan jatuh kita selaminan. Padu mak. Dari padu inyo amarando sampai gaye. Ayo yo yo. Oi mak hitam mbak ala kacaronyo. Oi nan jatuh pandai membalian kato. Salami dun kini ko tabi marabo. Biarlah mama tanyokan kabakenyo. Salami dun kini ko tabi marabo. Biarlah mama tanyokan kabakenyo. Tenanglah dun. Oi mak hitam adialah bagaimanakan. Mami jabat tuang usah basa-balahan. Kini tarangkan apa nala tak jadi.
samanya di kemudian hari. Kini terangkan apa nalah terjadi. Oh samanya di kemudian hari. Untuk apa berbuat sangko awak berdua berkawan lama. Lebih rancak awak bahaya mencari jodoh. Untuk apa dua? Untuk apa berbuat sangko awak berdua berkawan lama. Lebih rancak awak bahaya mencari jodoh. Untuk apa dua? Oh nampik jando, Tindak di dendo, tadi tu iyo. tadi den lupa. Tadi yo kini nak anak kompeten nang rumah. Kompeten yang komitmen. Ala. Kama lah damai tadi baca agak lu dia. Anda cakap dah lah. Indah. Nak kami ulang le doma. Ampun. Alah dan ampunan alah. Kali ampun. Alah. Siapa yang tak pun kang? Dia minta ampun mak hitam.